жакшылар күнүңүздөр жерлештер. Силер Австрийский Алтайец деп Telegram каналдын YouTube-та версиясын көрүп жатасыздар. Бул алтайлап тоолуу сөз мен айтып ийин бүгүн десе 11 апрель 2020 жылдын мен эркечектүү Алтайбол Кудермеков Айдар Австрияда карантиндин үйүндө Амралта күндө бумундай паркка чыгып Австрияда Вена каладан жанырак эмес. Ең жақшызы мында бұ кичинек мындай жұрттарда немецкий австрийский тілді жұртты дорф деп айтып тұрған мында жаан көп улус жоқ не оның көп приезжий кара бүдүштү сахалдары узун тизеге жетирүү үс калан ондай маслимдер жоқ оның улам үскө келген жокшун улустар келсе эле мында сүрүштүр не жаратпайды не көп улус ондай жоруктагылап келсе не вот оның улам десе бұл коронавирусный инфекциялы тоолу ондай сана шүлтерин айтып ийин 15 марттан ала 2020 жылдын федеральный правительство австриядан карантинди жарлаган австриядан чыгарга жаңысылы германиянын чехиянын словакиянын италия швейцариянын граждандарына жарар он ойдо үскө орундордун вид на жительстволу бу айтылган евросоюздун орундорунан үскү орундун улустары кирер аргасы жок полиция эмди токтоткуй эне вот ондай суундарда баса не статистика менин любимый ондай тоо алгышым бар бүгүнкү күндө австрияда 13713 киши инфекция туутуп алган ул коронавирусный вирустун орозула он ойдо тургуза 1036 киши госпитализированы, больницада жатып жат, и 246 киши интенсивный терапияда искусственный вентиляция легких аппараттарла тузаланып жат. Уксар бугандай жаан тоолугуштар чында 13000 киши 713 бүтүн аймак кире ооруп калган. Бул күч аялгада Австриянын башкаруусу кошту катуу ондай ограничениялар эткен ар бир жоруктарга жарабас ишке барарга жүктүү заводдор түнү түшү иштеп туран жаан производстволор ары барарга жарар ал эмесе курсак тамакаларга ал эмесе аптекага барарга бир эмес меншлаб спорт занимация жерге жарар ал эмесе кенеттен болгон чуралдарла төрт чурал канайда чыгарга жарар вот базани австрийский красный крест боюнун программасын эткен кем кайта ооштуран кандай статистиканы үзө чыгарып келтирген улус десе мындай колбуда болуп жатат оноң десе кече мен тубанын жааны шолбон караол деп киши жетүүрө айтканын көрдүм телевидениеде тубаден красноярскта иштеп турган мчстин орус уктуу ишчиси бою москвада командировкага жоруктай эле ал куршавельский ептүү юлустун орусула ооруган ал красноярсктын орусу и ал зараза болуп келе эле балыктап тубада ал инфекция оору же болду жайган 10 числого роспотребнадзор тубадан 10 киши оорулу деп тесттер берген анан вектор новосибирскийде жаан ондай химический лаборатория бактериологический исследование турган алар кече шолбон караолго звонокло жетирүү эткен жүктүү 6 киши оору 2 киши баласы суугатык текшерүү тоо тубада 6+1 6 киши тувинестер оору и бир нулевой пациент оору сукту бул учуралда күндүлүү жерлештерим алтайда каашыла аймакта кан оозунда кош агачта ырак улааганда турачакла чойду оноойдо оңдой эле коксуда маймада келген эле туштаган оору сукту ал эмесе өскө укту өскө жерлерден келген киши осул ирдин суугатыгарга боюнун каршуу керегин этерге турган улустар болор аргалуу зараза экелтирен деп оноң учун коштук оорулантып турар оноойдо мээ улаган эле кош агач аймактан улус жетирди инсайдерлер чатбот менде австрийский алтайецте ондай приложение бар ары можно анонимно
бойының адын көргіспей солындарды атқарып ерге қошағашты. Мұнды олы сайты Мария Раден кіріп магазиннан құрсақтама қаларға сананған түшті мұнды маскалар алпаған емтір. Оларды қазақтар Алтай олысты сүрген құрсақтама қаларға жара басылырды маска жоқ. Оныйды оқ кезетілеген штрафтарды. Ең қайқамчылысы ол магазиннің Мария Раның ішчілеріне онды молчулар берілбеген жасағайынша. Олысты штрафтар, қиынар, соғыр, маска жоқ, маска бар деп не. Олардың сатусы ешіне. Мұнда Австрияда келгенлік кежеге магазиндерде масканы берчат и перчаткен берчат. Келіп құрсақтама қалар адыран басыр, е алығар, ол бұй өзе кепселдерді бесплатны беріп жат. Оныйды оқыл спиртовой растворларды. Мұнда кеші бұдоса не, ол өзе ұртайыр деп не, жоқ не, мұнда орын бай не, орын арғалу, оның ондай ұры жоқ. Мен ұшты қайқамчылы болды, оғарға қырлықта сельский, фельдшерский, акушерский пункта медицинский маскалар база жоқ, сатуға жоқ. Оның олам истомендердің білесінде маскаларды көктіп, қырлықтың ұлызына бежен салқойдан сатып тұрған деп, біздің инсайдер ондай солын айтты. Ну, көктіп тұрған болса жақшы тұр, де ол бүстен көктілген маскалар кішіне 27 нанометр вирустың кемі кішіне олар тұтып болбыз. Оның олам қоштық орландырар деп сұрап тұрым. База бір солын айтып көйін. Мен бұл Ихинурдың селсоветтің группасы бар. ВКонтакте анда қычырдым. Яндыкова Олеся Николаевна деп үйгіжі қошағаштан ұлыстарды жуып келіп картошка сатып толып тұрған. Пропорциялары мұнды емтір. 6 дар картошка 1 дар сахарға толып тұрған. Ол емезе 1 дар картошка 1 дар құлырға. Сілер алтайлар деңгіл баға қазақтар ол картошқа бер-бер. Сатарға дырам болса, е, бұл басы бір көнік картошқа 100 салқой, ол емес 200 салқой. Ата онды натуральны әбмен орыста байса, ол тебіренге чақтар не. Оның олам ол қажылы аймақтан өзге келген, аймақтан өзге дерімнелерден өзге келген жоқшындар не, ол зараз екелеттен ұлыстар болар не, ол риск. Оның құштық айқамчылы ол бодасын прокуратура нөкөр итпалі нәжерованшыға представлене еді, чтобы онды селсоветтің группасында онды сату едеттен коронавирусның инфекцияның үйінде нөкөр Яндыковаға онды предостережение деп норма бар прокуратурада. Тярабас онды сату едерге. Коронавирусның инфекциялары екілері қалды. Вот. Те ондай болсын, мен баштанып жатым бұл YouTube каналда австрийский алтайец подписчиктердің 910-нан уже ашып қалтыр, бүгінгі күнде 113 күжі. Оның олам жаңы подписчиктерге баштанып жатым, сілер нені көрер күнді, нені абсудить, нені сананы құчында жер күнер бар, оны пішіп тұрар, комментарийлерге мен, те қажыла комментарийде көрбейдірім, албатан тұрым, көріп ерге, оның қарызын беріп ерім. Те сұрап тұрым, онда оскорблениялар, материоктор бол болсын, ненің олам десе, онды тілді чөйіп тұрған ұлыстарды, те кіші Австрията емді жатып тұралы, Алтайда ұлысты ғанай, соғышып ғанай айтылап тұрар не. Но просто нормы приличия бар, нормы вежливости, оның олам от онды болсын, те сұрақтар бар болса, пішіп тұрар, комментировать етіп тұрар, ол жақшы жүрігер, білерер не недетен. Сабырларды мұнай бейік едігер, жақшы жүргер, суатығарды қорып тұрар. Жақшы жүргер.